Kososora amchani kerengsa biti phalnogo samustra tamerok asumsa chopor phamabai phalnok phang thila liling engkha patimung dolai hangkor kososora wo phungachukni dam tham tamani jorawo kososora thane bising khobja kerengsa medical shop asumsa samustra tamerok chopor phakya amchani lukurung khukti shawi mankha asumsa phung achukni dam tham tamani jorawo samustra tangnai dol sarok phai chopor phakya phalnok phang gopal bisasni sakawo abobai phalnok phang thila liling hawa prapsa klai thangka shawi mankha o samustra tamerok phalnok ni CC camera ni tar bahana sijigi khibika tei joto yakumu derare khibika patima thayo phaisopakya garagiri ni phalnok phang rok tei tongkosong lukurok Police ni bakhak tei shawi manka kososora thani bising khobjak o patimao patima thayo phaisopakya police tei naisar bungo yapri barokha tasujora tei jiarok chopro phane borno sinui mayakon saboba obhai samustra tangka police tabuk naicirja patimano kitenge amche belekhan urpate oi thangka amchen lukrok dati dotoro jero obhai klai samustra tangka chopro phake borno romdi hnei khorang tisa lakya tei phalnok phang gopal visas tabuk sakham naija মানে ঘটনা রাত 3:30টার সময় দরজা ভাঙিয়ে ঘরে ঢুকছে দিকে সেটা ঘুমের মধ্যে অ্যাটাক করছে তারপরে দোকান ঘরে আসলেন আপনি দোকানে করে আপনি তো দোকান দিয়ে আমি আমার মিসেস অ্যাটাক করছে অ্যাটাক করে সেটা দোকান করতে সজাগ হয়ে গেছে ধাক্কা দিছে পরে ঘর ভাঙে লাইছে যন্ত্রপাতি না এখন কি আছে আছে तो आप जगह से ও মা ও বাবারে গোরাস্তার রক্ত একদম সব রক্ত कम करते नहीं बाला बाला करते টেস মাগু